Брытъиаты Елбыздыхъойы уацмыстӕм гӕсгӕ ӕвӕрд спектакль «Ирон лӕджы кад» равдыстой Тӕбӕхсауты Балойы номыл Ирон академион театры сценӕйыл. Фыссӕг, ирон драматургиимӕ театры бындурӕвӕрӕг Брытъиаты Елбыздыхъойы дыууӕ уацмысы «Худинаджы бӕсты мӕлӕт» ӕмӕ «Уӕрӕседзау» ӕвдыст ӕрцыдысты цымыдисаг спектаклы хуызы. Арӕзт у ӕппӕтадӕмон театры бонмӕ. Йӕ режиссер-ӕвӕрӕг Черчесты Диана. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Фыссӕг, рухстауӕг, ирон драматурги ӕмӕ театры бындурӕвӕрӕг Брытъиаты Елбыздыхъойы ном Цӕгат Ирыстоны чи нӕ зоны, ахӕм зын ссарӕн у. Елбыздыхъо цыдӕриддӕр фыста, уыдоныл фӕбӕрӕг йӕ политикон зондахаст, йӕ революцион архайд, цардмӕ йӕ цӕстӕнгас. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ у ӕнӕмӕлгӕ, ӕнусон. Уымӕн ӕмӕ алы алы дуджы дӕр ацы пьесӕмӕ гӕсгӕ уыдзӕнис ардзӕн йӕхи нысан. Йӕ фыццаг пьесӕ у «Уӕрӕседзау». Ам йӕ рӕстӕджы цаутӕм йӕ мидисмӕ гӕсгӕ цыма ницы бар дары, афтӕ зыны. Къуымӕллӕгкаты Владимир спектаклы ахъазыд Хӕтӕхцыхъойы ролы. Тынг бирӕ рӕстӕг Уӕрӕсе чи фӕци, уый ас нӕ фӕци, ӕвӕццӕгӕн, фӕлӕ цалдӕр ныхасы базыдта. Елбыздыхъо йӕхӕдӕг дӕр йӕ публицистикӕтӕ фыссы. Ирон адӕм дӕм афтӕ фыссы, искуы дам дӕм-иу куы ацыди, дыууӕ ныхас куы базыдтой, уырыссагау кӕнӕ ӕндӕрхуызон ӕвзагыл, уӕд дам-иу ӕнӕмӕнг архайдтой, цӕмӕй искуы фӕтъыссой. Драматургӕн йӕ дыккаг пьесӕ «Худинаджы бӕсты мӕлӕт» социалон мотивтӕй бирӕ хъӕздыгдӕр разынд. Ам Къуымӕллӕгкаты Владимир ахъазыд Хъырымы ролы. Куырыхон зондылхӕст Ахмӕты мӕрдтӕм барвыста. Кад ӕмӕ номыл мӕлынц сӕ дыууӕ дӕр, фӕлӕ уӕддӕр ӕфсармы уӕз ӕмӕ домӕнтӕ алыхуызон ӕмбарынц. Тхӕжан отрицательный хъайтар у Хъырым, уӕддӕр ӕй уыцы уавӕрмӕ цы цард ӕртардта, ууыл дӕр уый дӕр хъуыдыйаг у. Фӕлӕ уӕддӕр цы бынат и, уым дӕр йӕ кад дӕлӕмӕ нӕ уадзы. Йӕ ирон кад, йӕ ирон ӕгъдауыл хъуыды кӕны, ӕмӕ уӕддӕр ӕм цыдӕр ӕфсарм дӕр и. Ацы дыууӕ пьесӕ баиу кӕнгӕй Цӕгат Ирыстоны адӕмон актрисӕ Черчесты Дианӕйы хъӕппӕрисӕй рауад спектакль «Ирон лӕджы кад». Уым режиссер-ӕвӕрӕг ирдӕй равдыста, Брытъиаты Елбыздыхъо цӕуыл фыста, уыцы ӕппӕт ӕууӕлтӕ дӕр. Раст ӕнгом бинонтау сӕхи цӕттӕ кодтой ацы спектакльмӕ. Сӕйрагдӕр цӕмӕ тырныдтой, адӕмы зӕрдӕмӕ фӕндаг ссарын, уый сӕ къухы бафтыд. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕртӕккӕйы заманы о, сабитӕн хъӕуы патриотикон ӕгъдауӕй дӕр, патетикон ӕгъдауӕй дӕр, уадзы мӕ ӕгӕр карз дӕр уа, фӕлӕ сӕм цӕмӕй гыццыл бахъара, бамбарой йӕ, уымӕ гӕсгӕ мӕм гӕсгӕ уыцы мадзалтӕ ӕвзӕр не сты. Актертӕ ахъазыдысты иттӕг хорз, ӕз сӕ се ппӕтӕй дӕр разы дӕн. Уӕлдайдӕр зын та у актертӕн ам уыцы хабар, куыд ӕй зонут, афтӕмӕй бакуыстам мах дыууӕ пьесӕйыл. Ацы спектакль фылдӕр арӕзт у фӕсивӕдмӕ, цӕмӕй мадӕлон ӕвзаг ма рох кӕной, аргъ ын кӕной. Бураты Дзерассӕ ирон театрмӕ цӕуын бирӕ уарзы. Ацы спектакль та уӕлдай тынгдӕр айста йӕ зӕрдӕмӕ. Мӕ зӕрдӕмӕ спектакль тынг фӕцыд, мӕ уӕлдайдӕр актертӕ куыд ахъазыдысты, уый. Ӕфсымӕртӕ кӕд мулкӕй хъӕздыг нӕ цардысты, уӕддӕр зӕрдӕбынӕй фӕллой кодтой. Хызтой ӕлдары бӕхты рӕгъау. Бӕхтӕ! Бабамӕ цы бирӕ бӕхтӕ уыди! Цытӕ дзурыс? Ӕ, бузныг! Ныридӕгӕн Ирон театры кусджытӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц ӕппӕтадӕмон театры бонмӕ. Сценӕйыл ӕвӕрд цӕуынц алыхуызон спектакльтӕ. Ирон лӕджы кад уыдонӕй у сӕ иу. Дыууын ӕвдӕм мартъи равдисдзысты премьерӕ «Ричард Третий», зӕгъгӕ. Айларты Эмилия, Битеты Давид, ахӕм хабӕрттӕ.